Le, good afternoon, ali be ɲaadi, ali be fayindiŋ? Ali la wuraaroo be ɲaadi? Everyone is okay? Good. Alhaji Bambo, bii n lafita le i ye i feɲoo naati naŋ koteke i naa ɲiŋ record. I feɲoo, n lafita le Alhaji Bambo le mu. I ye a naati naŋ i ye naa ɲiŋ record. Alhaji Bambo, atolu NPP nkoolu, when you people will stop lying, ali ka moolu la kumoolu taa, ali ka a faliŋ, ali ka a faliŋ moolu daalu kono, ali ka ali fansuŋ kumoolu taa, ali ka wo fo, Alhaji Bambo. Alhaji Bambo, ali la baluwo, ali te a ke noo la wuliyaa foo ti. Ali la baluwo, ali te a ke noo la wuliyaa foo ti. N na kunuŋ video, i ye a taa i be a record kaŋ. I ko nte ko, n ka kodoo miŋ kii Ba Ousainou ye, n ko saayiŋ moolu bataata le. Alhaji Bambo, kunuŋ nte ŋa n na video ke le fo n pareeta. Lawyer Darboe too faŋ maŋ fo n daa kono. Kunuŋ n na video, ŋa a ke le fo ŋa a baŋ, n maŋ Lawyer Darboe too, n maŋ a fo n daa la. Nte, I have right. Ŋa right soto le, ŋa finti naŋ. Miŋ ye n dimi, ŋa a fo. I have that right. Ntolu maŋ tara siiriŋ Gambia noo le jaŋ. Hani, we have our family. We have to develop ourselves. N te tara la jaŋ wo maŋkoyiroo, wo maŋkoyiroo, just because of mu UDP nkoo le ti, mu UDP nkoo le ti. N te wo ke la bii, n te a ke la saama, niŋ doo si a noo, ali ye a ke, bari nte personally, I can't do it. I ye a moyi. N na kumoo, Alhaji Bambo, i maŋ ɲaŋ na i wulu butu kese maa, i wulu kee, miŋ ye a loŋ ko i la kurutoo kono, feɲekaloo be jee, Alhaji Bambo. Kunuŋ nte ŋa n na video ke le fo ŋa a baŋ. Lawyer Darboe too moo maŋ a moyi n daa kono. Miŋ na Alhaji Bambo, niŋ i be i la audio dedaa la, i la audio dedaa, I have no right. Because biriŋ n naata naŋ fo n fintita media to. Nte le ŋa a fo anduŋ n fintita naŋ media le to. Because I have something miŋ ye a loŋ ko a ye n dimi le. Nte ŋa Lawyer Darboe la kumoo fo daameŋ. Alhaji Bambo, i wulu butu kesoo, n lafita le i ye wo le fintindi naŋ. Miŋ na a tinna, part miŋ diyaata i ye, i ye jee le record puru ka a fintindi. Nte, I don't fucking care. Nte niŋ miŋ ye nte loŋ, miŋ ye nte loŋ, nte n buka sila. Miŋ diyaata n ɲe, a keta forumoo miŋ to, n taata jee le ŋa message o tu jee, I quit from that forum. That's me. Ntolu maŋ tara siiriŋ tubaabuduŋ kuwo le jaŋ. Gambianoolu, puru i ye wo loŋ. Ntolu maŋ tara siiriŋ atolu le jaŋ. We have our family and we want to develop ourselves. Muŋ tuma, muŋ tuma le ɲiŋ maakoyiroo be stop la, muŋ tuma? When? When? Ɲiŋ bankoo bee be koleyaariŋ, jumaa le a laa moolu kaŋ? A la koleyaa jumaa le a laa moolu kaŋ? Niŋ a maŋ ke a la wo jaahiloo miŋ be siiriŋ jee. A la wo good for nothing miŋ be siiriŋ jee. A maŋ kuu ke noo, a te kuu ke noo la. A maŋ kutu kata ke noo, a te kutu kata ke noo la. Niŋ i ye a je ite Alhaji Bambo, ite be palaasoo miŋ soto la Adama Barrow la palaasoo to, fo watchman yaa le, i la baatarayaa niŋ moo miŋ ye a loŋ ko miŋ be siiriŋ jee, a maŋ kuu wo kuu ke noo. Just people like, he's like a stupid tale, wo le ye a tinna only stupid people like you, alitolu dammaa le be naki la noo Adama Barrow bulu puru ka a please minɛ la, a la ɲiŋ useless kumoo la. A la ɲiŋ useless kumoo la. Alhaji Bambo, go and get a life. Nte maŋ ke fulaŋ ti, n maŋ ke maaɲoo ti, n maŋ ke i la class, nte buka baluu wuliyaa la, Alhaji Bambo. Wuliyaa, n buka baluu a la. N buka mansa nooma wuliyaa la, anduŋ Ala maŋ n tanka la, n kaŋ ka mansa noo ka wuliyaa la, Ala wo Maarii, Ala ye n tanka la a la. Nte neŋ kala fula te nte daa kono. Nte where I support, that's where n be faa la jee le to. That's me. Ŋa ɲiŋ fo, it doesn't mean ko I don't support UDP. Bii le faŋ m bambanta UDP la ka tambi feŋo bee ti. Bii le faŋ m bambanta UDP la ka tambi feŋo bee ti. Okay, Keba, I will call you. Bii le m bambanta UDP ti ka tambi feŋo bee ti. Kee doo be UDP, a ko a mu UDP le ti. I ka a fo a ye Lamin. I will call your name Lamin. I ka a fo a ye Lamin, n maŋ a kontoŋo loŋ. A ka tara moolu daani la waati wo waati. A ko doo ye ko, a siŋo wo le ka a dimi. A lafita kodoo la puru ka taa jaararoo la. A ko doo ye ko, a la buŋo a maŋ wo le joo, kari 6 a maŋ a joo. A ko i kana a fintindi buŋo kono, kari 6 a maŋ a joo. Ali ye a ne miŋ ye n fintindi baŋ, fo n diyaamuta baŋ? Niŋ i be moo daani la kodoo la, a daani tooɲaa kaŋ. Ye ntolu tubaabu dunkoolu je le. Niŋ ali ye n daani kudoo la, ŋa n so kudoo la wuliyaa kaŋ, niŋ a te a loŋ ko ali be wuliyaa la, a ka n dimi le. Because we know how we fucking get our money. N lafita ali ye wo le bula ali kuŋ kesoolu kono. Ali kuŋo kono, n lafita le ali ye wo le bula jee. Niŋ ali be n daani la kudoo la, ali n daani kudoo la tooɲaa kaŋ. Yes. Bari ali kana moo daani kudoo la baatarayaa kaŋ, anduŋ ali be kudoo dundi la daameŋ, ali faŋo ye a loŋ ko niŋ moolu ye a loŋ, n maŋ tara na wo kudoo taa la ka a cika ka a dii ali la. Ali ɲanta le wo le loŋ. Ntolu be ɲiŋ suumuyaalu kono, n be faa kaŋ ɲiŋ suumuyaa. Woto niŋ ali be moolu daani la kudoo la, ali n daani kudoo la kuwo miŋ ye a loŋ ko kuu sotoriŋo le mu. Bari ali be moo, i be a fo la n ye ko n na buŋo wo le boyita. I ko n ye ko n siŋo wo le ka n dimi. I ko ɲiŋ ne ko n na kor, ye n bondi luwaasoo la. So ite, kuma jelu i be wo le fo kaŋ moo kiliŋo ye? I naata ye a la wo kam, kii ɲiŋ naata naa ye a la kuwo investigate. A ko miŋ ye ko n na buŋo boyita le. A ko a ye ko i ye kaari loŋ ne baŋ, a be UDP le? A ko ŋa a siŋ na, a ko a ye ko wo mu 419 ne ti. A ko a ye ko wo mu 419 ne ti. A ka tara ɲiŋ ne la, kana hani feŋ dii a la. Fo atolu ye a miira ntolu bi jaŋ ne baŋ? Jaliba ye sii, ŋa kodoo dii a la. Ali la musoo ye wuluu, ŋa kodoo dii a la. Ali ye konomandiroo ke naŋ, ŋa kodoo dii a la. Ali la futuu sitoo ye sii, ŋa kodoo dii a la. Muŋ tuma le ntolu be n faŋo taa soto la? When? Muŋ tuma? Niŋ n diyaamuta, ali ye ali faŋo je diyaamoo kono, ali ye kamfaa. Ali maŋ ɲaŋ na kamfaa la. Ntolu ka n na kodoo, n ka a bondi dimbaa kesoo le kono. N na kodoo, dimbaa kesoo, n ka a bondi wo le kono naŋ. So niŋ ŋa a fo, ali maŋ ɲaŋ na ali faŋo je la a kono. Hani? Because ali te a loŋ na diminnaa miŋ be a kono. Fo niŋ a tara Ala ye ali naati naŋ jaŋ, ali be siiriŋ jaŋ, woto le ali be a loŋ na ko yaara fo ɲinnu ka i la kodoo bondi dimbaa le kono. Yaara faŋ kodoo, i ka a bondi dimbaa le kono. Nte be dookuwo la waatoo miŋ na, nte la dookuwo siyo maŋ tara jee. Niŋ n siita, a loŋ ko n na break le mu, n be domoroo le la. 8 hours, n ka a loo n siŋo la. N bi taa la, n bi naa la, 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 fo janniŋ n be jii la. Niŋ n naata naŋ, n siŋo a ka yiti le, n siŋo ka n jani le. Niŋ ŋa n laa fanoo ye ke, ŋa n siŋo londi bankoo to. Duŋ, i ka a fo le ko n siŋo, fo bakitoo le, n siŋo ka n dimi le, fo n kunteemoo to. Feŋ teŋ fo n na dookuwo n ka miŋ ke. A maŋ siyo ɲininkaa. Niŋ n siita n na break, wo le siita, n naata n siita ŋa domoroo ke. Ite a ka i dimi le, i baloo bee le ka i dimi, because n ka miŋ ne ke, housekeeping. Niŋ ali maŋ a loŋ muŋ mu housekeeping ti, ali tubaabu dunkoolu ɲininkaa, miŋ ne mu housekeeping ti. A ɲoŋ dookuu dimindiŋo, tubaabu duu kono i be a konte la le. A fanaŋ daa be dookuu dimindiŋolu kono. Anduŋ niŋ i continue taa la, i tee faŋo, i buka i tee nafaa, i tee buka i nafaa noo feŋ na. Because a dookuwo bee mu jimoo le ti. Nte Alhaji Bambo, nte la kunuŋ video, I don't even regret saying that. I don't even regret saying that. Atolu UDP nkoolu, atolu NPP nkoolu, atolu le wuuroo niŋ wuuroo, atolu le ye a commencé jaŋ. Biriŋ Adama Barrow siita, atolu miŋ ko Adama Barrow le winta, atolu le wuuroo data jaŋ. Atolu UDP, atolu NPP nkoolu, atolu le wuuroo, ali wuurita le fo ali la kurutoolu kono buwolu bi jee. Feŋ teŋ fo ali ko Gambia la koleyaa. Gambia la koleyaa, UDP dammaa maŋ tara complain kaŋ. Gambia la koleyaa, niŋ UDP nkoo dammaa le ka taa UDP ka marsee to, wo le bi jee. Waraŋ NPP marsee le bi jee, meŋ na ko NPP nkoolu bi taa la marsee to jee. A be koyi la ali ma le. Ɲiŋ dimoo, ɲiŋ koleyaa, moo bee le be a suffer kaŋ. Moo bee le be a suffer kaŋ Gambia kono. Moo maŋ tara jee miŋ be a fo kaŋ, n maŋ tara a suffer kaŋ. A UDP lem baŋ, a NPP lem baŋ, a APRC lem baŋ. Everybody is crying. Ŋa a miira bii niŋ kumboo be ke la, atolu ɲanta ali juwo soroŋ na ɲoo bala, atolu Alhaji Bambo, atolu maŋ ɲaŋ na diyaamu la. Atolu NPP nkoolu, atolu niŋ koleyaa be ke kaŋ, niŋ UDP nkoolu be koleyaa fo kaŋ, ntolu ɲanta koleyaa, ɲanta a fo la le. Koleyaa, niŋ UDP nkoolu be a fo kaŋ, ntolu ɲanta a fo la. Bari atolu ɲanta le ka malu ka koleyaa fo. Because ɲiŋ koleyaa, bii ali la mansa, wo le ye a naati naŋ. M maŋ a fo ko, niŋ kuwo ye a je kuwolu daa seeta. Because jaŋ faŋo, a be koleyaariŋ ne. Bari muŋ ne naata ke, sarali le faata. Sarali le faata. Adama Barrow be a faŋo la sarali la faa la. A be moolu la sarali la faa la. Fabakary Tombong Jatta ɲolu le be sarali la faa la. Fuwaaroolu bi jee, wo la sarali la faata muntoo le. A la faata muntoo le. Hadamadiŋo hakkiloo. Ye a loŋ niŋ i hakkiloo, niŋ i ye a ke i juwo le kono, i ka siyaa a kaŋ, i buka i lamoyi, moolu ka kumoo miŋ fo, a te duŋ na noo i tuloo kono, because i hakkiloo ye a ke i juwo kono le, i be siiriŋ a kaŋ, Alhaji Bambo. A ko nte ka kumakaŋo miŋ fo, i te a moyi la noo. I te a moyi la noo. Moo wo moo ye nte la kunuŋ video jiibee, nte maŋ Lawyer Darboe too fo. N maŋ a fo ko Baaba la buntuŋo, n ka kodoo miŋ ke, n bataata le puru ka a kii. I wulu butu kesemaa, nte maŋ wo fo. Kee buka wuliyaa fo. Kee, a buka wuliyaa fo, moolu maŋ kee niŋ wuliyaa loŋ. Kee, moolu ye kee niŋ wuliyaa miŋ loŋ, ŋa musoo, moolu ye wuliyaa loŋ musoo le la. Anduŋ nte ka daaniroo miŋ fo, n be daaniroo miŋ fo kaŋ, I have the right puru ka a fo. Niŋ ali be n daani la, ali moolu daani kuu la miŋ ye a loŋ ko kuu sotoriŋo le mu, a maŋ ke wuliyaa ti. Ntolu niŋ ali ka n daani kodoo la, a maŋ ke wuliyaa kuwo, a ka moolu dimi le. Because n ka a je le ko ŋa n na kodoo dii, ali taata ali ye a baatara, ali ye a baatara domo. Ko i faŋo ye a fo ɲaameŋ. Ko i faŋo ye a fo ɲaameŋ. Niŋ ali be daaniroo ke la, daaniroo ke kuu la miŋ ye a loŋ ko kuu sotoriŋ ne mu. Bari i ko ɲiŋ ko ɲiŋ, i taata i ko ɲiŋ ko ɲiŋ, i taata i ko ɲiŋ ko ɲiŋ. Aniŋ i kumoo miŋ be fo, kuu ti jee miŋ ye a loŋ ko tooɲaa le mu. Kuu maŋ soto miŋ ye a loŋ jee tooɲaa le mu. Nte, I don't regret what I said yesterday on my video. N maŋ regret a la bii, n maŋ regret a la saama. Because nte, moo wo moo ye nte loŋ, tooɲaa nte ka wo le fo. Tooɲaa niŋ a fo waatoo siita, wo correct de. That doesn't mean ko n maŋ UDP nkoolu respect. That doesn't mean ko n maŋ UDP nkoolu, n maŋ lafi i la. That doesn't mean ko n maŋ lafi UDP la. Bii le n lafita UDP la ka tambi faŋo bee ti. But I hate people minnu ye a loŋ ko i be moolu 419 kaŋ just the name of, because UDP diaspora nkoolu, i buka lafi ka Gambianoo je i be bataariŋ. Tooɲaa le, n buka lafi ali ye a je, ŋa a je ali be bataariŋ. N buka lafi a la. Bii niŋ i ko UDP nkoo ye ɲiŋ problemoo soto diaspora, i ye a fo, moo bee ka kodoo taa le ka a kafuŋ kafuŋ ɲoo kaŋ. A ka a tara wo moolu ye a loŋ ko definitely this is a problem miŋ ye a loŋ ko it's an issue miŋ ye a loŋ ko we supposed to solve it. Kumandiroo ye ke naŋ duuma la. I ye moolu kumandi, i ye kodoo taa i ye a kafuŋ kafuŋ, fo n na kodoo bi jee le baŋ, fo n na kodoo ti jee, bari a ka kafuŋ kafuŋ a ka solve. Bari i dammaa kuŋ kiliŋo la kuwo, you need something. I maŋ a soto, i be a soto la miŋ, i ka taa i ka to tell lies about it. Wo maarii ye a la kodoo taa, a ye a faŋo bali, because of a ye miŋ fo, a balifaata. A balifaata, anduŋ a ye a tara wo balifaa ɲiŋ. Ite be miŋ fo kaŋ, because i be wo fo kaŋ ne puru a maarii ye balifaa i ye. Puru a maarii ye balifaa i ye, i be wo le fo kaŋ puru a maarii ye balifaa i ye. A maarii ye a faŋo bali, a ye kuwo taa, a ye a kuntu, a ye a dii i la. Biriŋ a ye a dii i la, i ye miŋ ne fo? I maarii ye miŋ ne fo? Ali ye ɲoo kumandi ko, nte ŋa a call, a ye a dii n na le. I fanaŋ ye taa. Because ɲiŋ moo fula le, n ka ɲiŋ miŋ fo ite kunuŋ niŋ miŋ be kacaa la. Moo fula le ye a call, anduŋ a bee mu musu kiliŋ. Biriŋ a ko a ye kodoo kii ɲiŋ ye doroŋ, a maŋ mee doroŋ kiliŋ doo fanaŋ naata konta ka a ye message o kii a ye. Because ŋa a loŋ i dammaalu diyaamuta le. A ye a dii nte la le. A ye miŋ kii a ye, a maŋ siyaa, 50 euro le, bari Gambia at least fendiŋ ne mu. The next minute, musu doo fanaŋ naata a kumandi koteke. Wo the same person ye nte kumandi. Moolu bataata le, niŋ ali be moolu daani la, ali n daani tooɲaa kaŋ. Bari ali kana moolu daani wuliyaa kaŋ, miŋ ye a loŋ ko a maŋ soto. N maŋ doo wo loŋ de, bari nte ka n na kodoo soto ɲaameŋ ŋa a loŋ ne. So niŋ i be n daani la, n daani ŋa i so lillaahi Ala ye. Anduŋ niŋ n be i so la, n be i so la le, Musa, n be i call la le. Jaŋ niŋ n maŋ a loŋ miŋ ne, n telefoonkoo ɲiŋ buka taa noo. Niŋ n ko n be call, niŋ ŋa call ɲiŋ ke, a buka taa noo, I don't know why. N maŋ a loŋ miŋ na ate le ɲiŋ taa, fo n ɲanta n na fenkoo do, ŋa a ke, I don't know anyway, but niŋ moolu ye nte kumandi jaŋ a buka taa, i ye a je le. I ye a je le, a ke connection fail. A buka taa, but niŋ n pareeta n be i kumandi la. I know, like, you really want to contribute, bari a maŋ tara taa kaŋ, you know. So, ali tooɲaa fo moolu ye, ali ŋa ɲiŋ problemoo le soto, ŋa a solve ali ye. That's it. Bari i be naa la i be wuliyaa fo la, saasaatoo le be n bulu, n bi jaŋ ne hani booroo faŋo a be miŋ miŋ na, a maŋ a soto. Ali be saasaa taa la, ali be a laa la ali faŋolu kaŋ. Ali be saasaa taa la, ali be a laa la ali la moolu kaŋ. A tara wolu maŋ tara saasaa. A mee wo mee, i ye Ala daani miŋ na, a ka naa wo le ke i la. Niŋ i ka fuwaariyaa duwaa, wo fuwaariyaa wo le be ke, i bi naa wo le soto la. Ali ka kayiroo duwaa ali faŋolu ye. Niŋ ali be daaniroo, kayiroo, ali a duwaa ali faŋolu ye baŋ. Ali kayiroo duwaa ali faŋo ye. Ali ka kuuraŋo taa waati wo waati, ali be kuuraŋo ɲapi la ali faŋo kaŋ. Ali be kuuraŋo laa la ali la moolu kaŋ. A tara i maŋ kuuraŋ. A tara i maŋ kuuraŋ. Musa, i be n kumandi kaŋ ne, bari n be ɲiŋ line o, telephone kiliŋ ne be n bulu. Telephone kiliŋ ne be n bulu. Ŋa a loŋ ko i be miŋ fo kaŋ, ŋa a loŋ ko i lafita contribute la le, but n na dindiŋo ɲiŋ maŋ tara jaŋ, ate fintita le. Ate jaŋ fintita le, so then nuŋ kay n si N si feŋ ke noo, haa, wo ma, n si kumandi noo a la line la, bari right now, a maŋ tara jaŋ, a fintita le, you know. So n be miŋ ke noo la, what can I do? N batu ŋa i la number taa ŋa a siyaa n diŋo la telephone to ŋa i call. Okay. Ali kana taa de. Ali hold on. N ka taa Messenger la ŋa naa, haa, wo ma, WhatsApp la ŋa naa, ali kana taa. Just hold on. I will be back. Okay, ali n batu saayiŋ, ŋa Musa la number fo n diŋo ye, ali n batu ŋa taa. Musa, niŋ i be n juubee kaŋ, m be i call kaŋ ne. Okay. Okay. Sister Hadi. Naam. Nuŋ baara. M be juubee kaŋ ne doroŋ, n lafita komiŋ ka hakkilimaayaa domandi. I ye miŋ na kumoo fo, Alhaji Bambo, nte buka jamfa a la kuwo to baake. Baawo hadamadiŋo, i ɲanta le ye horomoo soto, ye buuɲaa soto, ye i faŋo horoma. Bari n lafita trick kiliŋ ne fo la i ye ɲinnu la kuwo to, puru i si a understand. I maŋ tara ite ma de, because niŋ ite diyaamuta, moo jamaa baa le ka i lamoyi, moo jamaa baa le bi jee minnu ye a loŋ ko i ka i la kuwolu juubee. Hani itelu faŋo la groupoo kono. Yoo, anduŋ janniŋ i la NPP be i la congressoo ke la, fo janniŋ i be duŋ na electionoo kono, they want to grab every cent. I maŋ tara dookuu ke kaŋ hani Adama Barrow ye de, ɲiŋ ne Adama koŋ moo bee ti. Bari miŋ mu i la problemoo ti, wo le mu feŋo ti. Because i ka baluu le ka faniyaa fo, ka moolu fayi ɲoo kaŋ, puru Adama Barrow si itelu recommend noo ɲaamiŋ, because i ye a muta le ko wo moo siifaa le mu. Niŋ a ye i je, a ye i la kumoolu moyi, wo waatoo le i ka feŋ soto noo a bulu. M be kuma kiliŋ ne fo la i ye jaŋ, wallahi, ɲinnu i jamaa bi jee, UDP diŋolu le ka a tinna hani dookuwo walla i la bunjoolu faŋo i ka a soto noo, because niŋ i ye a je i ka a soto noo doroŋ, a loŋ ko i ka kuma fayi wolu le kaŋ. Niŋ wolu ye i la wo kumoolu bondi, i ka wo le taa, i ye a fo ko, he, bii wo kay, i be nte le kaŋ because m be Adama Barrow le defend kaŋ. So, Alhaji Bambo, a be ɲiŋ diyaamoo miŋ bee la, ka ite la ɲiŋ kumakaŋolu fo tentiŋ. Niŋ i ye koroosiroo ke luŋo miŋ na, His Excellency Honorable Ousainou Darboe, a taata nuŋ fenkoo to, President, a ka a fo ko diŋo niŋ faa. Yoo, i ye a loŋ Gambiyankoolu maŋ koroosiroo ke. Niŋ i ye Adama faŋo koroosi jee, a buka Ousainou Darboe ɲaa kono juubee noo. Maloo. Bari a buka faŋo dammaa, maloo faŋo dammaa ti, a ka i miira miŋ na, because niŋ i ye koroosiroo ke, m bi taa electionoo la waatoo miŋ na, luŋo miŋ na Ba Ousainou, a ye wo accidentoo soto in Kiang. Niŋ a maŋ ke Ala la deemaaroo ti, a be faa la le, i ye a ŋaniya le a ye faa walla a nene kana a faŋo nafaa. Bari i ye a wuli wo le fanaŋ kamma de. Very good. Ba Ousainou, m bee ŋa a loŋ ne, siiɲaa jelu lomu NPP-nkoolu ka finti, ko i ka a ɲaawali le, ka a fo ko Ba Ousainou, i maŋ a je saa a niŋ dookuwo le ka taa. Bari bii, a felente a ka taama siŋ fuloo la, a ka taa ka naa. Ba Ousainou siyaata moolu le ti minnu ye a loŋ ko bii, wolu buka taama noo i siŋo faŋo la. Moo kana moo ɲaawali saasaa Kandeh. Hani i ye a tara ko i niŋ a maŋ tara kuu kiliŋ. Bari NPP-nkoolu, wallahi, niŋ i be bankoo jawoolu juubee la, ɲiŋ Alhaji Bambo dindiŋ mereŋ, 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 mereŋ nomu ɲiŋ. Hani buwo faŋ maŋ baa a juwo bala foloo. A maŋ paree la ka a kata, ɲinnu ko i be baluu la niŋ i daalu la, i ko itelu ye itelu faŋolu ke politicianoolu le. Nte be kumoo miŋ fo la ite, i be kumoo miŋ fo kaŋ tooɲaa lomu, because Gambiyankoolu bii, nte meeta ɲiŋ fo la moolu ye ko ali ŋa n dahaa ɲiŋ GoFundMe la, niŋ m maŋ foɲo ɲiŋ na Gambiyankoolu te i la problemoo loŋ. A banta. Because muŋ ne ye a tinna i te i la problemoo loŋ na? Ministry bundaa wo ministry bundaa bi jee. Ŋa a miira saayiŋ saayiŋ noŋ m bota how many billion ŋa wo le dii, finance minister ye wo le samba député buŋo to puru ka a dii Gambiyankoolu. Health dammaa dammaa puru jaararoo, i ye how many billion le dii wolu la? Gambiyankoolu ka saasaa, Gambiyankoolu bee tuloo be a la. Minister ko niŋ itelu saasaata, itelu minister la, aniŋ Adama Barrow, aniŋ itelu top official, niŋ itelu saasaata, Gambiyankoolu le be kodoo dii la itelu la, i ye jaara banta. I ye a tara Gambiyankoolu maŋ booroo faŋo soto noo i la lopitaanoo to. Adama Barrow taata too la, moo maŋ Adama ɲininkaa wo la, fo i ka a fo a ye m be i tentu la, m be i jayi la. Muŋ ne be a tinna la moolu be kodoo kii la wo Gambiyankoolu? Fo Adama Barrow niŋ a la moolu le niyo fisiyaata Gambiya diŋolu ti minnu ye kafee fayi a ye ko i ye a sindi jee. Exactly. Wo alikaaloolu niŋ wo seefoolu niŋ wo moolu minnu bee be siiriŋ Adama Barrow la wo bendulaa, moo kiliŋ maŋ soto miŋ be Adama ɲininkaa la jee Adama. Ntelu doobaalu le ye karitewo fayi ite ye. Ntelu la lopitaanoolu maŋ boori soto. N na deenaanoolu ka faa, n na moolu ka faa, n na moolu ka kuuraŋ, i buka jaararoo soto. Alitelu ko ŋa miliyoŋ 40 landa alitelu ye. Puru ali la jaararoo. Alitelu ye jaara. Saayiŋ ntelu duŋ? Muŋ ne ye a tinna alitelu lopitaanoo dadaa le, i si a je n niŋ alitelu bee n jaara jaŋ lopitaanoo. A banta. Bari i te a ke la. Bari i maŋ a ɲininkaa wo la, i ka a fo a ye ko m be i tentu la, m be i jayi la. Gambiyankoolu kana see koteke. Hani Gambiya, niŋ kuu boyita, hani UDP diŋo faŋo kaŋ, puru UDP diŋolu ye a support, ka taa jee, ka taa a la kiitii dulaa. I ka moolu le call, haa, m maŋ paasoo soto, ŋa gelegele le organize, ali gelegele joo moolu. M be wo ke la fo sanji jelu? Jelu? Moolu bataata, nte wo de, niŋ ntolu maŋ bataa, nte ŋa a fo le, niŋ ali maŋ bataa, nte wo de, nte Hadi de, m maŋ te bataata le. Seriously. Nte ŋa a fo le, m maŋ a fo ko moo kana moo maakoyi. Nte niŋ m be miŋ maakoyi la, m be maakoyi la individually. Bari GoFundMe ti jee, moo ka nte call miŋ na saayiŋ ŋa n na butuutoo ki jee. Nte ŋa wo bondi le juuna. Good. Because daliiloo miŋ ye a tinna ŋa a bondi, n lafita le Gambia bee ye maakoyiroo soto. N ko, nte ŋa a loŋ ne, ntelu nene ŋa moo maakoyi jaŋ ne miŋ ye a loŋ ko a taata India jaararoo la. Tiketoo faŋo dammaa dammaa ka taa India, wo maŋ ke kodi caahaani ti. Ntelu ŋa a loŋ ne what we went through. So m be wo GoFundMe ke noo la Gambian diŋ jelu le ye miŋ ye a loŋ ko i ɲanta taa la i jaara la India le? Why? Muŋ ne ye a tinna i te i jaara la Gambia? So i be topicoo miŋ kono, i be tooɲaa le kaŋ. Alhaji Bambo niŋ a diyaata a ye a fo ko, ntelu bataata le ka kodoo dundi UDP kunto. Ntelu ŋa wo le tara m baalu la, anduŋ n nene te bataa la ka kodoo dundi UDP kunto, puru ka Gambia bondi. Bari moolu la individual problemoo, m maŋ tara jaŋ puru ka wo. Exactly, m maŋ tara wo la. Yes. M maŋ tara wo la. M maŋ tara moo la individual problem jaara la. Ɲiŋ Gambiyankoolu minnu bee bi jee, niŋ i taata moo woo moo la alimooroo kono, bayi. Musa, m maŋ i kuntu de. Norway fele, Norway fele. I ɲanta programoo organize la next year, inshallah, niŋ Ala sonta. Aniŋ wo programoo ɲiŋ a be organize kaŋ muŋ ne kamma? Programoo miŋ ɲanta organize, kodoo miŋ niŋ a sotota jee, a ka taa mutoo la, a ka taa kafoo le to. So ntolu duŋ, that one is only enough. N maŋ taa noo la n ko n be kafoo maakoyi la, n be kafoo baluundi la kiliŋ. That's fine. And then we really understand that. Because ŋa a loŋ ko UDP, bayiri mu opposition le ti. So mansakundaa te n daaɲini la. So kafudiŋolu le faŋo be i faŋolu daaɲini la, aniŋ kafudiŋolu faŋ se capitaloo soto. That one is understanding. Bari n ko ŋa wo ke wo koolaa, i bi naa la koteke ka moolu kumandi naŋ duuma la. I be n daani la wuliyaa kaŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ soto. N ko kee doo bi jee i ka a fo a ye Lamin. Ate le ka a fo n ye ko n siŋo le ka n dimi. N filintiŋ hani taamoo n buka a noo. A ko doolu ye ko n na buŋo maajoo kari wooro. Niŋ i ye moo ɲininkaa munnu be UDP, i ka a fo i ye ne ko moo le miŋ ye a loŋ ko 419 baa le mu. You understand? Ntolu maŋ balaŋ puru ka maakoyiroo ke. Bari n be maakoyiroo ke la niŋ tooɲaa le kaŋ. But not wuliyaa, because of i lafita le ka kodoo soto ntolu bulu, i ko ali be wuliyaa le fo la. Musa, ntolu ka kodoo soto ɲaameŋ, we know it. Hadi Demba. We know it. M buka a kati yiroo kaŋ. M buka kodoo kati. M buka taama ŋa a tomboŋ. Sanji 8 m be Tubaabuduu jaŋ, siiɲaa kiliŋ ŋa 5 euro tomboŋ. Sanji 8 m be Tubaabuduu jaŋ, siiɲaa kiliŋ ŋa 5 euro ŋa a tomboŋ. M be kuma kiliŋ fo la i ye, hadamadiŋo ka a maakoyi, ka a bondi a la dewoo kono, a baraajoo warata baake. Bari miŋ mu Gambiyankoolu la problemoo ti, n si Gambiyankoolu maakoyi noo ɲaamiŋ, puru Gambia bee ye equal na fankoo to. Wo le mu ɲiŋ ti ko, n ko, a te ke la noo in a silver plate. A be ke noo la ɲaamiŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, Gambia bee le ɲanta kaaɲaŋ na n na fankoo to. M be wo ke noo la ɲaadii le? Ŋa mansakundaa muta accountable. Niŋ n maŋ mansakundaa muta accountable, doobaadiŋolu dammaa le be dookuwo la jee. Sidiki Keita juubee. Sidiki Keita miŋ ye a loŋ ko a ko dalasi miliyoŋ 14 a ye wo le landi puru niŋ ate saasaata. Ŋa a miira saayiŋ saayiŋ noŋ mu, Ahmed Samate bota faniyaa fo la radio to, a ko Adama Barrow la musoo, a ko wo niŋ Adama Barrow la dindiŋo ye i laa nuŋ RVTH. Jumaa le nene ɲaa ye wo nataaloo je jaŋ? Jumaa le nene ɲaa ye wo video je? A wuliyaa. Saayiŋ i ka muŋ ne dalasi miliyoŋ 14 landi puru wo le te jaara banta? Fo itelu le niyo fisaata Gambiyankoolu ti? Nte te moo danka la i kono de, bari wallahi, moo wo moo wulita i ko i ka taa i jaara wo dalasi miliyoŋ 40 la banta. Ala maa kana i jaara. Ala maa kana i jaara. Ala le bulu, Ala be ite ke la ɲaamiŋ. Niŋ i ye a tara ko Ala be ite le safe la, Gambia diŋolu toora, Gambia diŋolu la taroo la, wo be koyi la itelu la le. N ko, Musa, Ala wo maarii wo kodoo faŋo a kana i jaara, because muŋ ne, i ka taa i jaara kodoo miŋ na, a maŋ ke i la kodi ti. I maŋ a dookuu saka i se i joo a la. Yoo. I maŋ a joo saka i se i dookuu a la. Moo jelu le be Gambia kono bii, munnu ye a loŋ ko i be saayaa niŋ baluwo teema? I maŋ jaaraloo hani place muŋ ka a saŋ i maŋ a soto noo. So fo wo kodoo i ye wo miŋ taa i ye wo landi. Itolu te lopitaan kendoo taa la i be a dedaa wo la baŋ? I ye booroo taa i ye a saŋ, miŋ ye a loŋ ko moolu be a soto la noo jee, a maŋ jari i ye taa jaaraloo la bantawula ka taa Senegal. Bii moo wo moo saasaata Gambia, niŋ i maarii la moolu maŋ ke fankamaa ti, a maŋ tara Tubaabuduu, i be faa la daki. Daki le mu. N ko. Niyo be Ala le bulu. Samate, Doctor Samate. Doctor Samate miŋ saayiŋ, saayiŋ. Niŋ i ye a tara ko Doctor Samate, hadamadiŋ yeloo le faŋ ka bori a bala jaatoo kono. Ɲiŋ dee naanoolu minnu faata, Doctor Samate ye muŋ ne fo jaŋ? I ye wuliyaa siifaa bee fo, i be a fo la ko haa, jiinoori. Dee naani miŋ maŋ hani taama, wo be munuma noo la ɲaadii le, a ye duŋ jiyo kono? I ye faniyaa siifaa bee fo jaŋ. I ye a loŋ Gambiyankoolu la problemoo mu Gambia faŋo le ti de. Niŋ m be UDP maakoyi la, UDP naata le ka bankoo liberate, m be UDP maakoyi la noo ɲaamiŋ, m be i maakoyi la le, bari individualoolu de, i faŋolu le be loo la, i faŋolu le ye i la problemoo loo, itelu le. We can't. Ŋa a miira ko i ye health insurance kaatoo le dii i la. Ŋa a miira ko i ye wo le dii Gambiyankoolu. Gambiyanka jumaa le miŋ be a fo la ko nte la health insurance kaatoo, n taata lopitaani ne, n maŋ kodoo joo? Hani kiliŋ ti jee. Muŋ ne ye a tinna i maŋ Adama Barrow ɲininkaa wo la mitiŋ dulaa? Wo mu wuloo le ti. Ali ka taa bondi i la kuwo to. Wo mu wuloo le ti. Maakoyi la individually, i ye i maakoyi. Niŋ ali be a soŋ na le faŋ ko niŋ i ye n kumandi duuma koteke i ye ɲiŋ problemoo fo n ye, m be i samba la social media. Niŋ wo nte, ali taa, ali ye raŋ, ali ye taa loo State House bundaa, dalasi miliyoŋ 14 i ye miŋ landi. Ali taa loo jee, ali ye a fo i ye ko n fanaŋ, ali naata le puru ali ye n jaara, because ali be dookuwo la ntelu le ye. I te wo ke la de. I ka moolu minnu faŋolu maakoyi tenteŋ, wolu le ka, niŋ i taata Gambia, i ka Adama Barrow la tiisaatoo tara wolu le bala, i ka a fo ko, haa, i ye a loŋ Ala ye moo miŋ sindi. Muŋ ne be a tinna ite be wo maakoyi la? Muŋ ne be a tinna ite be wo maarii maakoyi la? Niŋ i ye a fo i ko politikoo lom. We have to do this because Gambia bii, ntelu bee felenti m be Tubaabuduu saayiŋ. Moo jelu le be Tubaabuduu, a be bulloo la Gambia saayiŋ, a ye a stop le, because a ka miŋ dii a la baadiŋo, a la dimbaayaa la, wo kodoo buka wolu sii, i be buŋ loo noo la ɲaadii? I te a loo la noo. Ite Tubaabuduu ko koteke, i ye naa tara jaŋ sanji 10, sanji 20, wo Gambiyanka kiliŋolu ka a fo ko way, i ɲaa ka sal, saŋ wo saŋ a bi naa la Gambia, hani waaɲoo a maŋ a loo noo, a maŋ a loo noo. I be a loo la noo ɲaadii? Feŋ feŋ landi i ye i kumandi i ye a buusi i la, fo dirimoolu. Muŋ ne be a tinna m be wo ke la? So Alhaji Bambo le mu i ɲaa kaasi le, ite la tere tere be keeriŋ de. Adama Barrow le mu i la buntuŋo ti, a bula jee, a ye n na kodoo bee pusuru pasara, a ye a dii i la. Ndeysaan, i maŋ Yaya Jammeh je bii, wo le ka tara Equatorial Guinea ka a fo a ye ko, nte la naa, niŋ n naata moo wo moo mu kewo ti, i ye naa loo ɲaato, jumaa le ye a muta? Moo maŋ a muta. A ye duŋ plane o la, a ye naa. Moo maŋ a fo a ye ko kana naa. So niŋ Adama Barrow maŋ karaŋ, moo te karaŋ na. Wo le ye a tinna n ko Fabakary Tombong Jatta ye jerejef, a baraka, jaaraama. Because Fabakary loota le a ko Yaya Jammeh de, a te naa la noo jaŋ niŋ Adama Barrow le maŋ siloo yele a ye. Anduŋ wo Fabakary Tombong Jatta kiliŋo le ka a fo a kuyaata Adama ye, a diyaata Adama ye, Yaya Jammeh bi naa la. Bari i maŋ a je bii, biriŋ i ye palaasoo dii a la, i be a joo la wuli 200 niŋ feŋ na. A ye kumoo juuta loŋ loŋ de. A ye kumoo faliŋ. Silaŋ wo le ye a tinna n ko Foɲinkoolu ye ko, ali ŋa n je. Ntelu le niŋ ali mu baadiŋ ti, ntelu le niŋ ali wuluuta, ntelu le niŋ ali ka kuwo ke. Yaya Jammeh le ye ali bula ɲiŋ tilimbaliyaa kono. Wo tumoo Kanilai, maani bootoo daa mu miŋ ti Kanilai, a daa maŋ ke wo ti Gambia. Kanilayinkoolu buka kuraŋo joo, i buka jii joo. Fo wo le mu Gambia diiyaa ti, fo wo le ɲanta ka ke? Wo maŋ ɲaŋ ka ke. So miŋ mu tooɲaa ti, ali ŋa wo taamandi. Ɲiŋ Gambia kuwo de, ɲiŋ GoFundMe, ali m bee ŋa a discourage-ndi, minnu bee ka a ke, ali ŋa diyaamu i ye. Hani UDP-nkoolu le mu. Niŋ kuu wulita UDP-nkoo kaŋ, niŋ moo wo moo maŋ wuli noo ka taa i fayee jee, wo mu i la problème le ti. Bari niŋ n ko m be dalindi la ɲiŋ ne la, maa wo maa ŋa kodoo cika ŋa a dii i la. I maŋ a je niŋ kuu wo kuu siita i ka a fo diaspora duŋ ko i be muŋ ne ke la. Fo ntelu bi jaŋ ne, n ka kodoo le koora siloo kaŋ. N ko ite ye a loŋ ne, ŋa a miira ko sanji jelu i be jaŋ, 5 euro, i ye wo doroŋ ne tomboŋ siloo kaŋ. Haa, nene ŋa wo le tomboŋ, 5 euro, sanji 8. N be tubaabuduu jaŋ, kodoo nene maŋ a tomboŋ. Kodoo kalaŋo loŋ ne. A baraka Hadi, n ka ne i la time o te i la fonkoro. N lafita i so la wo le la doroŋ, bari Alhaji Bambo wolu ɲiŋ NPP-nkoolu. Ɲiŋ waatiŋ kono, i be kari naa la le ka fabrication-olu ke on UDP, because i bee la tereetoo le be keeriŋ, puru i be kodoo grab noo la Adama bulu ɲaamiŋ, janniŋ i la congress be tambi la, fo m be duŋ na mayor, i be tu la fabrication. Jombutu kesewo lem, haydi itolu ka baluu niŋ wuliyaa le la. Wuliyaa. I buka a kata. I buka a kata de. I buka a kata. A baraka baake Hadi. A baraka, thank you, a baraka. Abdou, Abdou. So, Alhaji Bambo, n naata le doroŋ puru ka i wuliyandi. Moo wo moo lafita wo video, i lafita i lamoyi la a la, ŋa miŋ fo. Kunuŋ video, a be UDP TV and Media. Niŋ i taata i be a tara jee, ŋa a miira I did it maybe exactly by this time. Alhaji Bambo wuliyaa butu kesoo, i be foɲo la wo la. Wuliyaa, i be foɲo la wo la. Ntolu UDP-nkoolu, nte bataa la puru ka Baaba la buntuŋo, puru ka a balundi. Puru ka kodoo taa ka a ke UDP, meŋ be landi la puru UDP. UDP n ka diŋo taa fo la ko a maŋ taa wo ke la. Bari personal problem moolu, moolu bataata wo la bii, moolu bataata wo la saama, bataata wo la sinindi. Ŋa ɲiŋ ne fo n na kumoo to. So niŋ i be kumoo fo la, niŋ i ye daani lillahi Ala ye, kana n na kumoo taa, i ye a taa, i ye a faliŋ. I mu wuloo le ti. I mu wuloo le ti. I daa buka tooɲaa fo. Jaara, niŋ ŋa request ke a buka taa. Ɲiŋ be call ke ka nuŋ feŋkoo le la, niŋ ŋa request ke a buka taa. Yaa, i maŋ a je a buka taa. So, ali foɲo wuliyaa la, kumoo miŋ ye a loŋ ko miŋ sotota, ali ye wo fo. I ye a moyi Alhaji Bambo. Niŋ i be i la audio bondoo la, kaatu bayiri niŋ i ko Hadi Demba ye n too safee audio miŋ bala. Moo bee ka lafi le ka a loŋ Hadi Demba ye miŋ ne fo. Because nte caakaan buka nte fintindi naŋ, niŋ n naata naŋ puru ka naa diyaamu. Miŋ be keeriŋ always n ka wo le fo. Niŋ moolu faamata n je la, i ka ɲininkaali, miŋ ye a tinna i buka, n faamata i je la, miŋ ye a tinna i buka finti, muŋ ne keta. So nte la diyaamoo, nte buka finti naŋ ka a fo ko n lafita fuusoo la doroŋ ŋa finti naŋ ŋa naa naŋ ko atolu ka miŋ ke. Nte always niŋ n fintita naŋ, kumoo le be n daa kono, message le be n daa kono, miŋ ye a loŋ ko niŋ ŋa a fo Gambian koolu be nafaa soto la jee le, anduŋ i be sootaa soto la jee, anduŋ i be karantaa soto la jee le. Nte maŋ ke an idiot, useless people, no, muŋ be ko atolu. Nte biriŋ n be Gambia, biriŋ dookuu waatoo siita, ŋa dookuu ke le. You get me? Dookuu waatoo biriŋ a siita n be Gambia, ŋa dookuwo ke le. Jaŋ fanaŋ, ŋa a ke le. Saayiŋ ko karaŋo n be wo le la, anduŋ n ɲanta wo le ke la. N be miŋ ke, i fanaŋ ye taa wo ke, i ye i faŋo upgrade. I ye i faŋo upgrade. Than i ye tara siiriŋ, wuliyaa fo, kuma sotota i moolu la kumoo to i ye a faliŋ. Jaŋ mu tubaabuduu le ti. You have all kind of opportunities. I lafita karaŋ siifaa wo siifaa la, i lafita level wo level, i be a ke la le free of charge. Free of charge. Nte la karaŋo, niŋ i ko i ka wo le fo, a ko saaɲaa mu student o. I'm proud. I ye wo miŋ fo, I am proud ko mu student o le ti. Ŋa Ala tentu wo la. N faŋo, n be n faŋo le upgrade kaŋ. N maŋ miŋ soto noo Gambia. Gambia maŋ miŋ ke n ye noo. Miŋ ye a loŋ ko niŋ n be a ke la, it's gonna cost me money. N be wo le ke kaŋ jaŋ. And I'm so proud ko tubaaboolu ye a dii n na le. N faŋo la wuluu bankoo to, niŋ n be jee, n te a soto la. N te a soto la. Niŋ n be a ke la, n be kodoo kesoo, n be wo le joo la. Woto Alhaji Bambo, kumoo, niŋ moolu be kumoo fo la, i ye hakkiloo miŋ taa, i ye a bula i juwo kono, i be siiriŋ a kaŋ. Wulaa kaŋ baŋ, i ye a ke hakkiloo ka tara daameŋ, i ye a ke i kuŋo kono, i ye i lamoyi moolu ka miŋ fo. I ye i lamoyi moolu ka kumoo miŋ fo. Yes. Jaara, n diŋo be ŋa kumandi le faŋ, a be kamfaariŋ ne. So, anduŋ a la telefonoo, a ye a la telefonoo lock le. N ko i gaayoo la, a ye a la telefonoo lock le. Niŋ i si Musa Sedi contact noo, a fo Musa Sedi ye number dii i la. A fo Musa Sedi ye number dii i la, ite ye nte call so I can receive call. A la telefonoo ɲiŋ be lock le. Musa Sedi contact baŋ, a fo Musa Sedi ye number ɲiŋ dii i la. Musa, niŋ i be lamoyi kaŋ, a number ɲiŋ text Jaara ye baŋ. N ye i kumandi number miŋ na, i ye a text Jaara ye. So Jaara, niŋ i ye call ke doroŋ, then I can wrap up, ŋa taa domoroo la, konkoo le be n na. Ali la wulu butu kesoo, ali be i foɲo wo la, n ko ali niŋ Adama Barrow bee mu wuloo le ti. Suŋ butu kesoolu. Miŋ ye a loŋ ko ali be siiriŋ wandi bere kesoo, wo le ye a sindi jee. Wandi bere kesoo, wo le ye a sindi jee. Nte le ŋa a fo. UDP nkoolu, that doesn't mean ko I don't love you. I still love you people. Bari tooɲaa niŋ wo naata naŋ, let's say it. Ali faŋo ye a loŋ ne ko ali be miŋ ke kaŋ, it's not done. Yes. Ali faŋo ye wo loŋ ne. Nte wo ke noo la. Ŋa kafoo maakoyi koolaa, ŋa individualolu maakoyi, ŋa n baamaaɲolu maakoyi, ŋa n faaɲolu maakoyi, ŋa n diŋolu maakoyi. Surtout munnu niŋ i la family be siiriŋ. Hani i niŋ i la family maŋ tara siiriŋ, i la family be back home. We can do it. Hani a tara kodoo le faŋo miŋ ye a loŋ ko i ka a kati naŋ ne. Jaŋ kodi juu maŋ tara jaŋ. Kodi juu, a maŋ tara jaŋ. Jaara, niŋ i ye call ke doroŋ ŋa wrap up, konkoo le be n na. Musa, number ɲiŋ call, number ɲiŋ dii Jaara la. Ko biriŋ i ye ɲiŋ audio faŋo kiɲaa, I just listened to the audio, I was like, seriously? Adam, ite te wuli i ye a bula la. Ka a fo ko nte ko haa, n bataata le n ka kodoo miŋ kii Lawyer Darboe ye. Kunuŋ nte ŋa n na diyaamoo fo jaŋ ne fo n pareeta. I don't even talk about anything about political la karoo la faŋ. I just come and address some issues, n taata n na haajoo la. Useless people, idiot. Ali maŋ life soto. Ali la life mu ite doroŋ, daŋ ko doo wuli i ye a fo le doroŋ. Ali ye a fo doroŋ, i ye feŋo taa le, i ye a dii a la, ali taa le, ali ye a dii ali la dimbaayaa la, ali bee la, ali dimbaayaa balundi kaŋ dimbaa kese kodoo la, kaatu Gambia naŋ la kodoo le mu wo ti. Niŋ Adama Barrow siita naŋ, a naata naŋ, a te kuma fo la miŋ important. Ali maŋ tara a la faa la, a la wo mansakee wuloo ye ko a ye jii. A maŋ a noo tuma la miŋ na hani bii a be siiriŋ jee. Niŋ i siita, i ɲanta kuma kaŋo miŋ fo la, i buka a fo. I ka kumoo miŋ fo, hani dindiŋ mereŋo faŋ te wo kuma siifaa fo la. Miŋ ye a loŋ ko i la kumoolu, it doesn't even make sense. Stupid president. The most stupid president in the world. Jaara, ɲiŋ maŋ number kii i ye naŋ baŋ? N ka ite le batu de. Useless people. Musa, i ye a kii Jaara ye ne baŋ? Because telephone ɲiŋ be lock ne, so. So niŋ i maŋ nte bondi i la wuliyaalu kono, niŋ i maŋ n bondi i la wuliyaalu kono, i be a loŋ na le. Ite idiot o, stupid asshole. Ali taa le taa life ɲini. Moolu dookuwo i ɲanta wo le ke la, i ye i juwo yele i taa dookuwo la. Niŋ i maŋ i juwo yele noo i taa dookuwo la, i si i juwo ke, i ye a noto ɲoo bala. Bari ka, like, i lafita audio bondi la, i maŋ a loŋ i be a bondi la ɲaameŋ for your audio to go viral. I be ɲiŋ ne fo la. Niŋ ŋa n toomoo i daa kono, n si i solima kuntu. Are so stupid. Fo ŋa n toomoo i daa kono do, i wulamaa n be wo le kuntu la. Janka dindiŋ. Baa tara lembele diŋ. N si n toomoo i daa kono rek. Jaara, are you still there? I niŋ Musa be ɲoo moyi kaŋ ne baŋ? Niŋ a maŋ tara ɲoo moyi kaŋ, then I can just wrap up. Jaara Mante le la message kaŋ, ŋa Musa je la, a ko okay, a be a send na i ye ne. Okay, I'm waiting. Ɲiŋ na ɲiŋ maŋ dimi caakaŋ ke de. N ko n ɲanta taa la domoroo la, biriŋ ŋa lamoyi ɲiŋ audio la, n ko fo n se finti naŋ. Ŋa a loŋ ko i be i lamoyi kaŋ ne koteke. Kumakaŋo to i ye a bula i subahaanoo kono, i taa i ye a record koteke, i ye a tandi ko n maŋ ɲiŋ fo. I wulu butu keseŋ. N ka i wulu butu keseŋ. Nte maŋ a loŋ muŋ ne ye a tinna ali ka lafi ka moolu la kumakaŋolu taa ka i faliŋ. Moo maŋ kumoo miŋ fo. Nte maŋ a loŋ how people can fabricate. Fabrication o, ali ye wo noo baake le. Jara, are you calling or you're not gonna call? I will give you, like, how many minutes? Let me give you 5 minutes. So niŋ i maŋ call ke rek, I will wrap up. I'm hungry. Let me go and eat my plazas. Aso Bill be Norway ɲanta program baa ke la muntuma? May. Haa, Norway ɲanta program o ke la May. Mama Jali le be naa la, inshallah. Kombe, Kombe naka, yaa ngi fine. Mama Jali le be naa la, inshallah. So, niŋ ali lafita Asobi la, ali se n contact noo Facebook. Niŋ ali ye n contact Facebook de, Asobi is, niŋ i be Finland le, niŋ i be Scandinavia le, it's 20 euro. Comme like niŋ i be Finland, it's 20 euro. Niŋ i be Angleterre la, it's $20, it's 20 pounds. Yes, it's 20 pounds. Asobi ɲiŋ ɲiiɲaata baake le, a ɲiiɲaata baake le. So Mama Jali le be naa la program o ɲiŋ to, inshallah. So it's going to be a very big event. So niŋ Ala sonta, i lafita a ke la time o miŋ na a tara a be ke la sunkaroo le kono. So then, we decided after sunkaroo, after sunkaroo. So all Scandinavia, a be ke la a very big, heavy program o le ti. So we decided whom to invite, miŋ niŋ Mama Jali be naa la naŋ. So that one is not yet decided. So I just start ka advertise. So niŋ miŋ lafita Asobi la, if you can contact me, Sweden fanaŋ. Niŋ ali se Yafatu contact fanaŋ, Yafatu contact, niŋ ali se wo fanaŋ contact noo Sweden. But niŋ ali ye nte contact fanaŋ, m be a fo la ali ye ne. I cannot get the number on WhatsApp. Jara, wo number ɲiŋ be WhatsApp le. Because ŋa Musa ɲiŋ kumandi fenkoo le la, ŋa a kumandi WhatsApp le la. So number ɲiŋ be WhatsApp le. So I don't know why you can't get the number in WhatsApp. Bari fanaŋ, comme like if you store the number, niŋ i ye number ɲiŋ store, so immediately fanaŋ, you can just find it in WhatsApp. So maybe it can take like 2 minutes. Yes, a ye wo le fo, bari a ko ate maŋ number ɲiŋ soto in WhatsApp. So I don't know. So Musa, i be miŋ ke la, ite be number ɲiŋ taa la le, i be a store la le. Niŋ i ye number ɲiŋ store, i ye a ke like Hadison. So maybe then niŋ i ye a kii ate rek, then ate be wo le click la rek, then niŋ i ye a kii rek, it has two option, send message. A ko it's still not coming. So Musa, ite ye number ɲiŋ store baŋ. So niŋ i ye number ɲiŋ store, then i ye a kii a ye wo ɲaama, or you copy, or i ye a copy, i ye a kii a ye, that might be because a ko a maŋ tara number ɲiŋ, it's not found on the WhatsApp, but number ɲiŋ be WhatsApp le because ŋa Musa kumandi WhatsApp le la. I don't call him direct call because n diŋo la fenkoo ŋa direct call bondi le. N diŋo le kuu ke n na. N taata ŋa contract line o ɲini, so biriŋ ŋa contract line o ɲini, but it was the mistake of the company. N ko i ko i ye direct call ɲiŋ block. Because nte na phone o anyway, wo be jee le, n ko i ye direct call ɲiŋ block. So, i maŋ soŋ direct call ɲiŋ block la. I ye a loŋ niŋ i naata naŋ koteke, niŋ i naata kutake tubaabuduu, ka a tandi n ko like, waaw, n ɲaata tubaabuduu le, niŋ i ye i la friends olu call, i maŋ i la friends olu soto, you know what they do? I ka taa i call direct call la. Hey! Biloo naata. Biloo, biriŋ biloo naata, 6000 euros. Billahi, wallahi, tallahi. N na ɲiŋ dindiŋo le console meŋ ke ɲiŋ moo saboo, 6000 euro, because niŋ i ye call ke doroŋ i maŋ a soto rek, itolu ka taa direct call le la. N niŋ gaayoolu. Biriŋ i ye biloo kii n ye, i ye n send message le ko n ye ko, we have to block your international, i la calls, international call. N ko i ye ko for why? N naata ŋa i call. I naata a fo n ye ko because i la biloo ɲiŋ ne be high kaŋ. Over 6000 euro. N ko 6000 euro, how comes? I ko n ye ko yes. N ko i ye ko hani wo maŋ soto. So i ko n ye ko haa, n ko i number jumaa le mu, i naata number soolu, ka naa ɲiŋ Gambia number soolu bondi n ye. Wo luŋ damaŋ ne be kumboo la. But I didn't pay for it. N maŋ a joo, n ko i ye ko ali la fault le mu. Because nte ŋa dindiŋolu loŋ ne. N ko i ye ko nte n na telefonoo, hani ŋa n baamaa kumandi, n maŋ a soto, n ka a flash le. Direct call, n ka a flash le pour a ye taa online. Itolu dindiŋolu, ŋa ne i ka kacaa le fo i ye ɲina ko, like. N maŋ a loŋ jumaa le nene wo siifaa experience a la life kono. Dindiŋolu ye kuu ke nte la nuŋ, ah? No, no, no. Bari n taata le n ko i ye ko, I'm not going to pay that bill. Ka a kiŋ ka a dafu, n ko i ye ko n maŋ taa biloo ɲiŋ joo la, because biriŋ n taata ŋa a fo ali ye le ko Finland. Only Finland i si wo dammaa le call, but not another country. Only Finland, only Finland. I maŋ soŋ ka a lock, i ye a tu jee wo ɲaama. Dindiŋolu ye 6000 ye wo le call. Oh my goodness. N ko niŋ a ye a tara n ɲanta ɲiŋ joo la, I don't know how am I going to pay this. So Jara, then Jara, I think n ɲanta i bula la le. Musa, ali be a kaŋ ne baŋ, fo ali maŋ tara a kaŋ? A ko ɲaadii, nte le mu Alhaji Bambo le mu, Wulubutu Kesoo. N ko a ye Wulubutu Kesoo, feɲoo be i la kurtoo kono. Fo ŋa a je doroŋ to ŋa wo moyi i daa kono, koteke i be i buu la pac, pac, you dey kaka. Haa? N maŋ feŋ ne loŋ iPhone. Woto Sister Jara. Sister Jara, ŋa a miira woto I will wrap up. I really give you n be chance de ke because ŋa a loŋ ko you really want to say something. But Musa, ite n send message la baŋ, i ye ŋa miŋ fo i ye a ke a ye wo le ɲaama le baŋ. Because nte ɲanta miŋ fo la, ŋa wo fo le saayiŋ already. Ŋa n kuŋo deli fondo ne, bari kunsiɲoo be faliŋ kaŋ ne, ah? Sure. A ka ŋaɲaa le fo duɲoolu le faŋo be n kuŋo to baŋ. N ko a ye fo duɲoolu le faŋo be n kuŋo to baŋ. Okay. Then woto, okay. Saayiŋ m be miŋ ke la, Jara, hold on, ali n soo 1 minute la. Ŋa taa Jara yaa ŋa naa naŋ. Jara m batu ŋa n diŋo la. So Jara, ŋa a kii ne, I think now a be taa la le. So a try baŋ Jara, niŋ i be n juubee kaŋ. I send to you the number. Ŋa a miira n ɲanta ɲiŋ ne ke la nuŋ biriŋ biriŋ faŋ, but I don't just want to go and come back. Sha! La ilaha illallah. Suuyaa feŋ be jee. Astaghfirullah. Kayo, astaghfirullah. Okay, Jara, i tara i ye call ke naŋ. I'm hungry, Jara. I want to go and eat. Ite dammaa le be n keep kaŋ jaŋ. Yara, aca yow tamit gaawal waay. Jigéen de war a gaaw waay. Jara, mune be keriŋ? Jara, ban dika ŋa jóge? Kodi i maŋ ke Adama Barrow ti ko? Ok. Jara, i bugul li dem, nay leer. Nay leer kay waay. Aji Demba, foog naa suma WhatsApp bi dafa fees. Foog naa dangaa mera wala. Fatala, a buka soŋ. A maŋ soŋ na any number save la. M maŋ a loŋ why. Niŋ i ye a save, a buka naa WhatsApp. Ok. Aji Demba. Bari i be lamoyi kaŋ miŋ na, i be wo le tara la because a be fenke. A be saaloo le kono faŋ de, nte be waañoo le kono, ŋa a loŋ volume le high. Ok. I ka a moyi le? Haa, n ka a moyi le. So, UDP TV and media viewers, m be ali bee konto la, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Moolu be i konto. Aji Demba. Naam. Aji Demba, n taata Congress, i ye a loŋ muŋ ne ɲiŋ na problemoo ti? I ko moolu be ɲoo faa la Congress, moo maŋ ɲoo faa, feŋ maŋ ke UDP kono. So, wo le ye jusoolu kuntu. Saayiŋ m maŋ a loŋ i be muŋ ne ke la, bari nte lafita miŋ faŋo bee fo la, Musa ye a bee fo le. Because obviously, i be miŋ fo kaŋ teŋ, tooɲaa le, ntolu bee, moo wo moo ŋa a soto le. Doolu ka call 3 AM, doolu be voice message olu bula le, musoolu faŋolu de. I buka understand noo. Bari at the end of the day, i ye a loŋ ntolu keta ɲaa wo ɲaa, nte UDP nkoolu ŋa dookuwo ke le. Kodi? Bari itolu ye a loŋ ko, olu Youssou Ndour. Ku o doo lamiñ boo noppee rek la rafle. Rafle. Haa. So, obviously, ate te diyaamoo bula noo la, ate be ɲiŋ doroŋ ne ke noo la, a ye tara jaliyaa la Adama Barrow yaa. So, Adama mu tekkiwul dara. Kooku munta defal nit dara, sakantuma. Ntolu duŋ dañ tekki balaa ñoo mun a toog di defaral suñ parti. I ye a understand le? So, i be miŋ fo kaŋ, i la personal right le wo ti puru i ye a fo, bari kana politicize ka a fo ko moolu ka, i ko i bataata kodoo dii la Ousainou Darboe la. Ntolu be kodoo dii la. Jee le nte dimi. UDP party la le, bañ xëy dee. Jee le nte dimi nak. Wo le ye a tinna fanta fintita ŋa respond. Ba ɲiŋ wo le. A kana i dimi because ɲilu te feŋ ti, ɲilu te feŋ na feŋ ti. So i be ɲiŋ dulaa to le, niŋ i ɲaa ye Gambia je, Gambia is all backward. Gambia, billahi wallahi taala, m be diyaamu kenseŋo la, Gambia te feŋ ti, Gambia wo faata le, dak, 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 dak. It's like there is no Gambia. So obviously, ntolu be siiriŋ jaŋ, m maŋ a bee ke feŋ na GoFundMe, Musa ye miŋ fo, nte ŋa n daa GoFundMe diyo la. I ye a understand, because a maŋ nafaa soto. M be a ke la miŋ le, niŋ wolu fintita Gambia. I ɲaa ye je, i be siiriŋ jee, you know, the only thing they do is, niŋ i ko kese kiliŋ, Barrow be siiriŋ jee, comme Musa ye a fo ɲaamiŋ. Barrow be siiriŋ jee, a be a la family le topatoo kaŋ. A niŋ a la family. A la entourage olu faŋo, i be i faŋo faa la jee le. I ɲanta diyaamu Hadi Demba ko teŋ, UDP teŋ. A fo i ye a fo Adama Barrow ye, a ye moolu la kodoo taa, a ye a dundi daamiŋ. Ka Gambianolu sii, moolu be faa la, hospitalolu are dead. Hani, i ye a loŋ a la kumoo fo, muŋ ne faŋo naata nte dimi jee, a naata miŋ fo ko, UDP nko, i ye a loŋ faŋo, ali be faa la jee, ali be a fo ka Adama Barrow ye kuwolu daa koleyandi. Fo UDP nkoolu dammaa le be kumboo kaŋ Gambia la koleyaa la? Are they not, because niŋ UDP nkoo kumboo te konkoo la, a ɲanta kumboo la le. Bari itolu wo, itolu maŋ ɲaŋ na ka kumboo konkoo la, itolu ɲanta i soroŋ na le. Itolu, i ɲanta i soroŋ na le, i ye kari naati. Hani niŋ i taata marché to, i ka a fo le, UDP nkoolu le ɲanta ɲiŋ saŋ na, NPP nkoolu le ka ɲiŋ doo saŋ. Kodi? A banta. Kana danku, minnu bee be siiriŋ be diyaamu la, musoolu faŋo, i te i la musoolu faŋolu samba noo la, saka i faŋolu. I te i faŋolu samba noo la, saka i la musoolu. They are just there born to be lying. Let them just lie. Let them lie like Adama Barrow. I be wuli. People like atolu, atolu kay. Itolu be lafi la Adama Barrow ye tu jee fo fawu. I be ɲoo kele la jee. I be ɲoo la musoo ɲokodee la. Aniŋ i be ɲoo la musoo ɲokodee la. Ntolu bulu. Itolu duŋ ye faniyaa le fo, ye nendiroolu le fo, ye alifaa le neŋ. I pareeta, dinkendoolu naata, APRC nkoolu ye i la patiyo taa i buloo kono. Wala. I kuruyaa tambita wala. A maŋ tamba le. Nka a maŋ tamba le. Ntolu la patiyo, it is intact. UDP patiyo is intact, bari a la fo Alhaji Bango ye ko, moo wo moo ye daaniroo ke, bari itolu le siita ye voting ke UDP. Niŋ a maŋ ke Adama Barrow ye, niŋ a maŋ ke UDP ti. I ye a understand le, maŋ taa hani moo maakoyi la. Hani moo maŋ taa, moo wo moo pareeta for a change. I vote against, bari a fo n ye Adama Barrow maŋ win, a ye n na winoo le suuɲaa. A be siiriŋ suuɲaa, a be siiriŋ suuɲaa siiraŋo le kaŋ ko. They suffer for the rest of their life. I bula ye sii jee, they will suffer for the rest of their life. Bari comme like Musa ye a fo ɲaamiŋ, Musa ye miŋ fo, a te tambi noo la wala. Because wo le tooɲaa ti. Gambia wo faata le dak. I bee be siiriŋ jee, if you look at them, they look hungry. They look terrible. Ɲinnu miŋ benta i ka a miira ko ɲinnu buka domoroo ke, konkoo be i faa la. So, m maŋ a understand why Alhaji Bambo ɲolu ye a soto Adama Barrow ɲanta dookuwo miŋ ke la Gambia kono. Itolu maŋ wo fo, itolu ko i bi naa sii la le ka a fo ko, UDP teŋ, UDP teŋ. I be ɲoo faa la le, UDP patiyo be fara la le. Itolu le kuŋo be fara la. Party, n ko a je NPP nko, APRC nkoolu, wolu le be itolu la. Itolu la patiyo taaɲaa. Yaa, ala wo Keba Kaaji Kaaji yo, yaa, ŋa a fo i ye ne ko, i ye a fo a ye ko niŋ a tuuta, niŋ a tuuta fo a farata, a ye sii, a ka ka audio bondi. I la baakare ka a dundi ɲoo to. Saayiŋ wo kay, hani wo kay, wo is a history. Because wo bondi kuwo. I la baakare ka a dundi ɲoo to. Wala ŋa a fo jaŋ ne, n ka a ko baakare ka a dundi ɲoo to. Niŋ i ye a loŋ ko i ye doloo mine fo i siirata tamaci, i maŋ kuma soto i be miŋ fo la. Waraŋ i lafita audio bondi, i batu fo niŋ siiroo bota i ɲaato. Wo ko le naa, naa diyaa. Niŋ a loŋ ne ko de jee moo wo moo niŋ miŋ a mansayaa ɲinoo la. I be a ɲini la sila fenema le to, i be tambi la le, Keba jaarata daamiŋ, i be jaari la jee le. Bari moolu la position o, i te a taa la juyaa kuyaa, i ko i be a tika la, i be a samba la. Wo maŋ ke itolu la haajoo faŋo ti faŋ. Bari itolu ko i bota UDP la, ali bo UDP, ali ye UDP. I ye taa, i taata le, i taa, moolu maŋ suulee la. I taata le, i taa, moolu maŋ suulee la. Wala haajoo ti jee, bari ŋa a loŋ ne ko Adama Barrow ye miŋ ke self participate, ka ne self, i faŋo taa diyaa ko m be ɲiŋ ne ke la, m be tara la ɲiŋ position o la. Wo te ke noo la moo wo moo ye UDP kono, sa a fo biriŋ saayiŋ. I be tara la Keba le nooma, i be bula le nooma, diŋo ye bula i nooma. Wo doroŋ ne bi jee. Niŋ i be UDP kono, wo le be tara la jee, bari ka a fo i maŋ tara UDP, i bota UDP, i bi naa be UDP kono. Yaa, n buka miŋ faŋo understand noo, Jaara, niŋ i diyaamuta. Haa, ñi mu Kebaariŋo le ti, dafa war a jóg, jox ñeneen ñi chance, dugg na. Ba mu doon du jóg du xeex. Xale ndaw yi ñi ngeen wax ne ñu jox leen chance, xale yooyu noonu, ana fan lañ nekkoon? Fan lañ nekkoon, ñu bu fekkee ne sax, n ko niŋ a tara faŋ, niŋ a tara bayiri he is conscious, a ka diyaamu le, moolu ka a moyi, anduŋ a ka kuma seneŋolu le fo, a ka kumoolu le fo, miŋ ye a loŋ ko a ka duŋ moolu tuloolu kono, a ye a ke kuwo loŋ ne. Still now we need him. Fo niŋ ate faŋo ko saayiŋ a maŋ lafi. Bari a la buuɲaa niŋ a la horomoo, m be wo dii la Ousainou Darboe la fo janniŋ a be faa la. M maŋ moo doo wo loŋ de. A la buuɲaa niŋ a la horomoo, we going to give it to this old man. Haa. Niŋ a diyaata a la, a ko toota le saayiŋ na bàyyi keneen. Bàyyiwu ko kenn. Dañ bugg mu mos. Bu fekkee ne sax benn at la faa toog, ñun bugg nañ mu toog foofu noonu. Parce que daf ko deserve. Kenn sonnu, moo maŋ bataa, moo maŋ bataa Gambia politicien o kono miŋ ye Ousainou Darboe sii. A maŋ soto. A maŋ soto. Hani i ye a loŋ ne Jaara. Ali ka ɲiŋ miŋ fo, ali kana i faale, ali kana i faale. Ɲinnu fo n si i londi faŋo la. Ŋa a tandi i la ko Adama Barrow lu mu leen jaral, ñun Lawyer Darboe jaral nañu ko lu ko ëpp. Jaral nañu ko. Adama Barrow nga xam ne tekkiwu dara. Barka Dembo Jaay. Ali so woni ntolu la baabaa la. Atolu le maŋ ali fo kumoo loŋ. Ka atolu le maŋ ali fo kumoo loŋ. Ali se ntolu la baabaa, ntolu la baabaa. I maŋ a je niŋ a benta. Niŋ a benta Adama Barrow niŋ a niŋ Lawyer Darboe benta, a buka tara noo a faŋo bulu. Maloo wo le ka a faa. Because a ye a loŋ ne ko a ye wuliyaa miŋ fo, komi niŋ a niŋ wo benta, a ka maŋ le komi ŋa wuliyaa le fo ɲiŋ, ŋa wuliyaa niŋ loota n ka wuliyaa le fo, n ka kumoo le fo miŋ maŋ soto. Anduŋ ɲiŋ paa biiriŋo, ɲiŋ kee baariŋo, ɲiŋ ye n muta le ko a wuluudiŋo. A lafita naŋ le ko a wuluudiŋo. Bari Lawyer Darboe maŋ, Adama Barrow maŋ maloo le soto. Adama Barrow. Jaara. Jaara, xaaral ma bàyyi la ma dem lekk ji, xiif laa def. Dama xiif. I'm so hungry. Thank you so much. Thanks for your contribution. Okay, abaraka. Guys, n be a fo la le ko, ali abaraka baake. Thanks for your time. Ali la waatoo. Alhaji Bambo, ŋa a loŋ i be ɲiŋ juubee kaŋ ne. Ɲiŋ fanaŋ te i ye a record, i ye a fo ko, Yaara faŋ Hadi Demba maŋ a fo ko itolu bataata le ka kodoo kii Lawyer Darboe. N ko le ko, n bataata le individual munnu ka moolu la telefonoo kobosi, suutoo duuta la a maakuyee ye. I be i daani la kodoo la, anduŋ i ka i daani miŋ na. A maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko kuu sotoriŋo lem. I ka miŋ fo, a buka ke kuu sotoriŋo ti. Anduŋ I have all the right puru ŋa a fo. That doesn't mean ko I hate UDP. I can't hate UDP. Never. Nte yeloo niŋ i ye a fara, n baloo niŋ i ye a fara, yele nete munkoo le be bo la jee. That's me. Tooɲaa naata ɲaameŋ, n ka a fo le ɲaama. We are tired of begging. Niŋ ali daaniroo ke tooɲaa la, a ɲanta a daani la le. Bari kuu wo kuu kaaɲandiŋ ne be a la. Haa, aduŋ niŋ ali be moolu daani, ali moolu daani tooɲaa la. Miŋ be keeriŋ, ali wo fo. Bari ali kana kuma fo miŋ be keeriŋ. Waraŋ ali ka saasaa taa ka a laa ali faŋolu kaŋ. Ali ka saasaa taa ali ka a laa ali la moolu kaŋ. Kuuraŋo, moo buka kuuraŋo duwaa. A maŋ beteyaa. Niŋ Ala ye a laa i kaŋ, i ka lafi le a ye bo i kaŋ, a naata bo le i kaŋ. Anduŋ niŋ Ala ye kuuraŋo laa ali kaŋ, ali ye i miira baŋ koomanto nuŋ. N ka miŋ fo nuŋ, n maŋ tara saasaariŋ, n maŋ tara keteriŋ. Anduŋ Ala doroŋ, ali a loŋ ko malaika doo le be, malaika doo le, wo amiina doroŋ wo le ka, wo ka wo dammaa le muta. I ye kuu wo kuu fo doroŋ, amiina doroŋ. Amiina doroŋ wo ka tara wo le mu. I ye feŋ feŋ fo a kendoo amiin, a jawuyaa amiin, a kendoo amiin, a jawuyaa amiin. Woto duŋ, ali ka kayiroo duwaa ali faŋo le ye. Ali ka kayiroo duwaa ali la moolu ye, ali ka saasaa laa munnu kaŋ. Ali ka kayiroo duwaa ali diŋolu ye. Ali ka kayiroo duwaa ali kee le ye. Ali ka kayiroo duwaa ali la musoo le ye. Fo Ala si kayiroo dii ali la. Bari ali be kooroo laa la ali la moolu kaŋ because of ali lafita ɲiŋ ne la. It doesn't work like that. Kodi buŋ maŋ tara jaŋ. Bank maŋ tara jaŋ. I raise my case.